Azul, azul fell-awen. Akka tettwalim, tuɣal-d lhedra ɣef umyurar-nni bosniak Smajlagic, anda, ɛla ḥsab aɣmis Compétition n wass-agi n ssebt, donc i tettwalim dagi, 9 septembre, nnan-d belli ur d-yettuɣal ara la JSK. Il ne reviendra pas à la JSK. Meɛna tamsalt-is mazal ad tɛeqqed tilufa i terbaɛt la JSK, ɛla ḥsab akka i t-id-nnan. Akken teẓram, Smajlagic iruḥ mbeɛd stage-nni n Tigejda, yeǧǧa la JSK u yeṭleb lḥeqq-is ɣer la FIFA. Donc, yezmer ad d-yawi iɣeblan i la JSK, ncallah ur d-ttilin ara, mais c'est comme ça. Voilà. D aya kan i yellan essentiel, akked l'équipe nationale, akka tettwalim dagini.